E nós vamos então hoje continuar a falar sobre a história de Moisés libertando o povo de Israel. Und heute reden wir weiter über die Geschichte von Mose, wie er das Volk Israel aus Ägypten befreit hat. E você sabe como é que essa história começou, né? Und ihr wisst, wie diese Geschichte begonnen hat. Moisés era um bebê, ele foi jogado ali nas águas. Mose war ein Baby, er wurde ins Wasser gebracht. E Deus providenciou que ele se tornasse um filho adotivo da filha do faraó. Und Gott hat dafür gesorgt, dass er ein Adoptivsohn von Pharao wurde. E assim ele cresceu no palácio, aprendendo tudo sobre governo. So ist er im Palast groß geworden und hat alles über die Regierung gelernt. E mais tarde Deus chama ele não apenas para libertar o povo de Israel, mas também para governar sobre Israel. Und später ruft Gott ihn nicht nur, um das Volk Israel zu befreien, sondern auch über das Volk Israel zu regieren. Isso mostra que o nosso Deus ele é previsível. Und es zeigt, dass unser Gott vorherschauend ist. Que alguns de nós ele escolhe desde o ventre de nossa mãe para tarefas específicas. Und manche von uns, die erwählt er seit dem Mutterleib für bestimmte Aufgaben. Alguns de vocês que são crianças e adolescentes, vocês não imaginam o que Deus tem preparado para vocês. Und manche von euch, die ja noch Kinder oder Jugendliche seid, ihr wisst gar nicht, ihr könnt euch vielleicht gar nicht vorstellen, was Gott mit euch vorhat. Na vida que vocês levam hoje é só diversão, lazer, estudar. Und in dem Leben, das ihr heute habt, da ist vielleicht die Hauptsache Spielen und Schule. Mas muito provavelmente Deus tem um plano grande para vocês. Aber ziemlich sicher hat Gott einen großen Plan für euch. E ele teve com o bebê Moisés um plano. Und er hatte mit diesem Baby Mose hatte er einen Não Plan. foi à toa que Deus permitiu que Moisés, aquele bebê, fosse adotado pela filha de Und Faraó. es war nicht umsonst, dass Gott es so gefügt hat, dass er ein Adoptivsohn von Pharao war. Nas semanas anteriores nós falamos como Deus endureceu o coração de Faraó. Und in den letzten Wochen, da haben wir darüber geredet, wie Gott das Herz des Pharaos verhärtet hat. E a gente, quem estudou a história do Egito, sabe que os faraós eram bem teimosos mesmo. Und wer die Geschichte von Ägypten weiß, der weiß, dass die Herzen von den Pharaonen sehr verhärtet waren. Sabe por que quando você estuda a história egípcia, a libertação do povo de Israel não está lá na história do Egito? Und wisst ihr warum, wenn ihr über die Geschichte Ägyptens nachlest, warum die Befreiung vom Volk Israel nicht da steht? É porque os faraós egípcios eles tinham o hábito de apagar das histórias deles ou de não registrar as derrotas que eles tinham. Denn die Pharaonen, die hatten die Angewohnheit, da wo sie keine Siege hatten, das haben sie ausgelöscht aus der Geschichte. Era uma maneira de fazer com que o império do Egito fosse passado para a história como uma coisa completamente gloriosa e vitoriosa o tempo todo. Und das haben sie gemacht, damit ihr Reich immer als siegreiches Reich dastand. Mas como a Bíblia diz, Aber wie die Bibel sagt, seja Deus verdadeiro wenn Gott, der wahre Gott, e todo homem mentiroso. Gott ist der die Wahrheit ist und die Menschen lügen. E Faraó era muito mentiroso. Und Pharao der war voller Lügen. Nós falamos das pragas, Wir haben von den Plagen como Deus geredet, foi castigando o Egito, wie Gott Ägypten gestraft hat. como foi chegando o momento em que Deus não permitia mais que as pragas atingissem os israelitas, que era o povo da aliança dele. Und wie die Zeit gekommen ist, als Gott es nicht mehr erlaubt hat, dass die Plagen auch die Israeliten getroffen hat, Até que chegou a última praga. bis die letzte Plage kam. E todos os primeiros filhos dos animais ou dos homens no Egito morreram. Und alle erstgeborenen Söhne bei den Menschen und auch bei den Tieren sind gestorben Então- auf der ägyptischen Seite. Então Faraó desistiu. Und dann hat Pharao aufgegeben. Chega de sofrimento. Er hat gesagt, jetzt reicht's mit dem Leid. Esse Deus de vocês é poderoso mesmo. Euer Gott ist so mächtig. Vocês podem ir embora. Ihr könnt gehen. Vão lá adorar esse Deus. Geht und betet diesen Gott an. Não quero ver mais a cara de Ich vocês. möchte euer Gesicht nicht mehr sehen. E é assim que Deus faz. Und so macht Gott es. Tem gente que está te perturbando Es gibt Menschen, die machen dir das Leben schwer. e você tem aliança com Deus. Und du hast einen Bund mit Gott. Você tem o sangue do Cordeiro na tua vida. Und das ist Blut des Lammes über deinem Leben. E aí é Deus que começa a perturbar quem está te perturbando. Und dann fängt Gott an, die zu plagen, die dich plagen. E a pessoa só tem duas opções. Und der Mensch hat nur zwei Möglichkeiten. Morrer ou desistir de perturbar você. Sterben oder aufzuhören, dich zu belästigen. Faraó preferiu deixar de perturbar o povo de Israel. Und Pharao hat aufgehört, das Volk Israel zu plagen. E então o povo saiu. Und dann ist das Volk ausgezogen. E Deus acompanhou o povo, ele não deixou o povo sozinho. Und Gott ging mit dem Volk, er hat das Volk nicht alleine gelassen. Vamos ler nossa folha aí, capítulo 13, versículos 21 e 22. Lesen wir Êxodo. 2. Mose 13, die Verse 21 und 22. Durante o dia o Senhor ia adiante deles, uma coluna de nuvem para guiá-los no caminho.
e de noite numa coluna de fogo para iluminá-los, e assim podiam caminhar de dia e de noite. A coluna de nuvem não se afastava do povo de dia, nem a coluna de fogo de noite. Tagsüber zog der Herr in einer Wolkensäule vor ihnen her, ihnen den Weg zu zeigen. Und nachts war er in einer Feuersäule bei ihnen, die ihren Weg erhellte. So konnten sie bei Tag und Nacht wandern. Tagsüber hatten sie immer die Wolkensäule vor sich und nachts die Feuersäule. Eu preciso falar a verdade para vocês. Und ich muss euch die Wahrheit sagen. Eu queria estar lá para ver isso. Ich wäre gern dort gewesen, das zu sehen. Porque uma coisa é a gente crer no nosso Deus invisível. Und das eine ist, an unseren unsichtbaren Gott zu glauben. Mas quando Deus se manifesta de forma física e visível, Aber wenn sich Gott auf eine physische Art zeigt, sodass er sichtbar ist, aí só não crê quem não quer, né? dann glauben nur die nicht glauben wollen. Imagina você que está acostumado todo dia, você dobra o seu joelho antes de dormir, ora para um Deus que você não está vendo. Und stell dich selbst vor, du kniest dich jeden Tag nieder und betest zu dem Gott, den du nicht siehst. Lá no seu trabalho as pessoas sabem que você é cristão. Und dort in deiner Arbeit wissen die Menschen, dass du Christ bist. Alguns acham isso ridículo, como é que você tem um amigo invisível? Manche finden das total seltsam, wie kannst du einen Freund haben, der unsichtbar ist? Alguns têm a ousadia de dizer na sua cara, parabéns que você tem um amigo imaginário, né? Und manche sagen vielleicht, herzlichen Glückwunsch, du hast einen unsichtbaren, imaginären Freund. Mas você tem o Espírito Santo dentro de você e você tem certeza que ele existe. Aber du hast den Heiligen Geist in dir und du bist dir sicher, dass es ihn gibt. Mas a Bíblia diz que não só o povo de Israel saiu do Egito, Aber die Bibel sagt, dass nicht nur das Volk Israel aus Ägypten ausgezogen ist. mas uma multidão de estrangeiros acompanhou Israel também. Aber viele Ausländer haben sie auch begleitet. Até alguns prisioneiros que estavam na prisão, também egípcios, acompanharam o povo de Israel. Sogar einige, die gefangen waren in Ägypten, haben das Volk Israel begleitet. E que oportunidade para aqueles que nem eram o povo da aliança estar vendo aquela coluna de fogo de noite. Und was für eine Möglichkeit war das für die, die gar nicht zum Volk Israel gehört haben, aber die haben diese Feuersäule gesehen bei Nacht. Não era um fenômeno normal da natureza, um vulcão em erupção. Und das war nicht irgendein natürliches Naturphänomen. E aquela nuvem durante o dia não era uma nuvem comum de qualquer jeito, era uma coluna. Und auch diese Wolkensäule bei Tag, das war nicht irgendwas Normales, das war eine Wolkensäule. Se fosse um vulcão em erupção, alguém diz, ah, não, uma coincidência ali, o vulcão está erupendo. Não é Deus, não. Wäre es ein ausgebrochener Vulkan, dann hätte man gesagt, ja, das ist jetzt halt passiert. Era literalmente algo que não é desse mundo. Aber es war einfach etwas, was nicht von dieser Welt war. Lembra quando Pilatos confronta Jesus? Und erinnert ihr euch dran, als Pilatus Jesus herausfordert. Jesus fala para Pilatos a frase mais esquisita que tinha saído da boca de Jesus. Und Jesus hatte den seltsamsten Satz gesagt, der je aus seinem Mund gekommen ist. O meu reino não é desse mundo. Mein Reich ist nicht von O dieser reino Welt. de Jesus não é desse mundo. Das Reich von Jesus ist nicht von E dieser Welt. aquela coluna de nuvem também não era desse Und mundo. diese Wolkensäule, die war auch nicht von Aquela dieser coluna de Welt. fogo também não era desse Und mundo. diese Feuersäule war auch nicht von Mas dieser era a Welt. presença do Deus vivo acompanhando o povo de Israel. Aber es war die Gegenwart des lebendigen Gottes und er hat das Volk Israel begleitet. E para nós hoje não importa se essa presença vai estar visível ou invisível, o importante é que ele está lá. Und für uns heute ist es egal, ob diese Gegenwart sichtbar ist oder nicht sichtbar, aber wichtig ist, dass er da ist. Nas horas dos nossos desafios da vida, Deus está lá Und in presente. den Herausforderungen unseres Lebens, da ist Gott da. Muitas vezes somos nós que não cremos. Und oft sind es wir, die nicht glauben. Somos nós que não aproveitamos. Wir sind die das nicht für uns nützen. Nós clamamos dia e noite pela presença Wir dele. rufen Tag und Nacht um seine Gegenwart. Nós clamamos dia e noite pela unção. Wir rufen Tag und Nacht um die Salbung. Nós clamamos dia e noite pelo poder do Wir Espírito. rufen Tag und Nacht um die Macht des Geistes. E ele está lá disponível para gente. Und er ist da und er steht uns zur Verfügung. Mas a gente está tão distraído. Aber wir sind so beschäftigt. Distraído com tantas coisas. Beschäftigt mit so vielen Dingen. Lembra da história de Marta e Maria? Erinnert ihr euch an die Geschichte von Martha und Maria? Maria ficava aos pés de Jesus ajoelhada, ouvindo Jesus. Maria hat sich gekniet zu den Füßen, vor Ele Jesus. estava bebendo da presença de Jesus. Maria hat gehört und sie hat getrunken von der Gegenwart Se Gottes. alimentando dos ensinamentos de Jesus. Sie hat sich genährt von der Lehre von Jesus. E Marta, a irmã dela, estava ocupada.
Und Martha war die ganze Zeit beschäftigt. E eu vi um trecho de uma pregação hoje falando exatamente sobre isso. Und ich habe heute einen Teil von einer Predigt gehört und da wurde genau darüber geredet. E a pregadora falava: Und die Predigerin hat gesagt, sabe por que muitos de nós não gastam tempo em intimidade com Deus? und wisst ihr, warum viele von uns keine Zeit der Intimität mit Gott verbringen? E a gente prefere fazer muitas e muitas tarefas na casa de Deus? Und wir machen gerne vieles, wir sind tätig im Haus Gottes, Porque é confortável. weil es bequem ist. Se você está fazendo uma tarefa na casa de Deus, Wenn du eine Aufgabe hast im Haus Gottes, não, eu estou bem com Deus, eu já sirvo Deus. das heißt, mir geht's gut, ich diene Gott schon. Deus está vendo o que eu faço para Ele. Gott sieht, was ich für ihn tue. E isso não é difícil. Se você sabe fazer, vai lá e faz. Und das ist nicht schwierig. Wenn du etwas tun kannst, dann geh und mach's. Até a minha pregação é uma tarefa também. Und auch meine Predigt ist eine Aufgabe. E eu posso chegar diante de Deus com todo orgulho. Eu te sirvo, Senhor. Und ich kann stolz vor Gott kommen und kann sagen, ja, ich diene dir, Herr. Sim, pregar dá um pouco de trabalho. Ja, also predigen, das ist schon ein bisschen Arbeit. Mas se Deus te deu dons, isso vai fluir naturalmente. Aber wenn Gott dir Gaben gibt, dann wird es fließen. Agora, quer saber o que dá trabalho? Aber weißt du, was wirklich Arbeit ist? Quer saber o que muita gente não quer fazer? Und weißt du, was viele Menschen nicht tun É ter möchten? intimidade com o Senhor. Eine Intimität zu haben mit Gott. Isso dá trabalho. Und das ist wirklich Arbeit. Isso leva tempo. Und das braucht wirklich Zeit. Porque para algum de nós que vivemos em guerra dentro dos nossos lares, das nossas famílias, Denn einige von uns, die wir im Streit oder im Krieg leben, innerhalb unserer Familie, para alguns de nós que vivemos em guerra com a gente mesmo, com nossas tentações, oder für manche von uns, die mit uns selbst im Krieg leben, mit unseren Versuchungen, a gente precisa de mais tempo de intimidade. wir brauchen mehr Zeit der Intimität. Mais tempo aos pés de Jesus. Mehr Zeit an den Füßen von Jesus. E isso dá trabalho. Und das ist Arbeit. E a gente não quer fazer, Und wir möchten es nicht tun. porque é mais gostoso ficar no celular, passando mais vídeos, mais posts. Weil es angenehmer ist, am Handy zu sein und sich mehr und mehr anzuschauen. Porque é mais gostoso ligar para os amigos e ficar fofocando da vida alheia. Und es ist vielleicht angenehmer, mit den Freunden zu telefonieren und zu tratschen. Ou é confortável vir para a igreja e só sentar e no final ajudar na cozinha. Oder es ist angenehmer, in die Gemeinde zu kommen, einfach zu sitzen und nachher in der Küche zu helfen. Mas Deus quer de nós intimidade, Ele está esperando por você. Aber Gott möchte Intimität mit uns und er wartet auf E o dich. povo de Israel estava ganhando aquela linda oportunidade de ser íntimo com Deus. Und das Volk Israel hat diese wunderschöne Möglichkeit bekommen, wirklich intim zu werden mit Gott. E a gente não pode culpar Deus, Und wir können Gott nicht beschuldigen, porque Ele se fez presente. denn er war gegenwärtig. Ele apareceu com força para o povo de Israel. Er hat sich mächtig gezeigt, den Israeliten. E agora começa uma corrida para Israel. Und jetzt beginnt ein Lauf für Israel. Vamos ler o capítulo 14. Lesen wir im Kapitel 14. Vamos ler primeiro do versículo 5 ao versículo 7. Lesen wir da zuerst die Verse 5 bis 7. Contaram ao rei do Egito que o povo havia fugido. Então o faraó e seus conselheiros mudaram de ideia e disseram: o que foi que fizemos? Deixamos os israelitas saírem, perdemos nossos escravos. Então o faraó mandou aprontar a sua carruagem e levou consigo o seu exército. Levou todos os carros de guerra do Egito, inclusive 600 dos melhores desses carros, cada um com um oficial no comando. Als der König von Ägypten erfuhr, dass die Israeliten wirklich geflohen waren, änderte er und seine Hofbeamten ihre Meinung. Was haben wir bloß getan? Warum haben wir die Israeliten aus der Sklaverei entlassen? Der Pharao ließ seine Streitwagen anspannen und zog mit seinen Soldaten los. 600 seiner besten Streitwagen bot er auf, dazu noch zahlreiche andere aus ganz Ägypten. Auf jedem Wagen fuhr neben dem Wagenlenker und dem Bogenschützen auch noch ein Schildträger mit. Sabe, quando a gente vive uma vida de pecado, Und wisst ihr, wenn wir in einem sündhaften Leben leben, tudo que somos é escravo. alles, was wir dann sind wir Sklaven. A gente pensa que é livre, Wir denken, wir sind frei, porque a gente faz o que quer. wenn wir tun, was wir tun wollen. A gente faz o que a gente está sentindo vontade de fazer. Wir tun genau das, wonach wir Lust haben. E o mundo hoje está cheio de frases bem motivacionais para nos ajudar a pecar. Und die Welt heute, die hat so viele Sätze, die uns dazu motivieren. Seja o que você quiser. Sei, was du sein möchtest. Faça o que está no seu coração. Mach, was du im Herzen hast. Siga os seus instintos. Geh deinen Instinkten nach. Mas a palavra de Deus está dizendo, faça a vontade de Deus. Aber das Wort Gottes sagt, mach den Willen Gottes. Seguir a vontade dele vale a pena. Und dem Willen Gottes nachzugehen, das lohnt sich. Seguir a vontade dele tem recompensa. Und man bekommt eine Belohnung, wenn man den Willen Gottes E tut. quando a gente decide fazer a vontade de Deus, Und wenn wir uns entscheiden, den Willen Gottes zu tun, quando a gente decide deixar de ser escravo do pecado, wenn wir uns dazu entscheiden, aufzuhören, Sklaven der Sünde zu sein, Satanás não vai ficar quieto.
dann wird der Satan nicht ruhig sein. A carne não vai ficar quieta. Und das Fleisch wird nicht still O sein. mundo não vai ficar quieto. Und die Welt wird nicht still sein. Eu lembro de um senhor que ele era um alcoólatra. Ich erinnere mich an einen Mann, er war Alkoholiker, Ele estava todo dia bebendo com os amigos. hat jeden Tag getrunken mit seinen Freunden, Mas um dia ele encontrou Jesus. aber eines Tages hat er Jesus kennengelernt. E melhor dizendo, Jesus encontrou ele. Oder besser gesagt, Jesus ist ihm E esse begegnet. homem entregou sua vida completamente para Jesus. Und dieser Mann hat sein Leben völlig Jesus hingegeben. Ele parecia feliz, Und er schien glücklich zu ele sein parecia livre, und es schien, als sei er frei. ele podia beber todo dia o quanto que ele quisesse. Also er hätte jeden Tag trinken können, so viel er wollte. Mas no dia que ele encontrou Jesus, Aber an dem Tag, an dem er Jesus a libertação, getroffen hat, a libertação dele foi imediata. da bekam er sofort seine Befreiung. Então no outro dia ele passou em frente ao bar. Und am nächsten Tag ging er dort an der Bar vorbei. Os amigos de bebedeira dele olharam para ele Und die trinkenden Freunde, die haben ihn angeschaut e pegaram um copo und haben ein Glas genommen e viraram o copo. und haben das Glas umgeleert. E disseram, você não pertence mais a esse lugar. Und damit haben sie gezeigt, du gehörst nicht mehr zu diesem Platz. Você morreu para nós. Du bist für uns gestorben. Você não faz mais parte Du disso. bist kein Teil mehr hier. Era uma maneira dos amigos estar dizendo, você agora é rejeitado aqui. Und die Freunde haben damit gesagt, du bist jetzt hier nicht mehr willkommen. Porque você também nos rejeitou. Weil wir bei dir, für dich auch nicht Então mehr o willkommen mundo sind. vai lançar palavras negativas para você. Also die Welt, die wird negative Worte zu O euch mundo vai sprechen. dizer quão idiota que você é. Es kann sein, dass sie sagen, was bist du für ein Idiot? Mas às vezes a carne não vai só xingar você. Aber manchmal ist es so, dass das Fleisch dich nicht nur beschimpft, A carne vai correr atrás de você. sondern dir hinterher rennt. Ei, volta aqui, meu escravo. Komm zurück, mein Tava tão bom Sklave. entre eu e você. Es war doch so gut zwischen uns. Tava tão divertido. War doch so, hat doch so viel Spaß Por que gemacht. me largar agora? Warum hörst du jetzt auf damit? Era isso que Faraó e os oficiais egípcios estavam pensando. Und genau das haben der Pharao und seine Leute gedacht. Que besteira que fizemos. Was haben wir für einen Blödsinn gemacht? Perdemos nossos Wir haben escravos. unsere Sklaven verloren. Imagina Satanás quando você deixa de pecar em alguma área da sua vida. Und stell dir den Teufel vor, wenn du aufhörst, in irgendeinem Bereich deines Lebens zu Satanás sündigen. fica, perdi mais um. Und der Teufel sagt, jetzt habe ich noch einen verloren. Eu tenho que dar um jeito dele cair de novo. Aber ich muss schauen, dass er wieder fällt. Eu tenho que trazer ele de novo. Ich muss versuchen, dass er wieder zurückkommt. Então ele te traz recaídas, Und dann probiert er, dass du ele wieder te traz stürzt. tentações, Er gibt dir Versuchungen. ele te traz situações incômodas. Er gibt dir unbequeme Situationen. Ele vai atrás de você. Und er geht dir hinterher. Ele vai te perseguir. Und er wird dich verfolgen. E Faraó aqui veio com força, né? Und Pharao, der kam hier mächtig. Gente, 600 carros de guerra. Mit 600 Streitwagen. Meu Deus. Das waren viele. O povo de Israel não teria chance contra eles. Und das Volk Israel hätte da keine Chance dagegen gehabt. Será que Faraó vai ganhar isso? Und wird Pharao hier gewinnen? Vamos ler então o versículo 10. Lesen wir in Vers 10. Ao aproximar-se o faraó, os israelitas olharam e avistaram os egípcios que marcharam na direção deles. E, aterrorizados, clamaram ao Senhor. Als die Israeliten den Pharao und seine Truppen heranziehen sahen, packte sie das Entsetzen und sie schrien zum Herrn um Hilfe. Imagina você no lugar dos israelitas. Und jetzt stell dir dich vor an dem Platz der Israeliten. Lá vem os egípcios para te matar ou te prender de volta. Da kommen die Ägypter und die wollen dich wieder fangen oder wollen dich umbringen. Claro que você teria medo. Und natürlich hättest du Angst. Claro que eu teria medo também. Und natürlich hätte ich auch Angst. E nessa hora, o que você faz? Und was würdest du tun in diesem Moment? Você olha para o seu líder que te ajudou a sair da escravidão Du schaust deinen Leiter an, der dir geholfen hat, wegzugehen aus der Sklaverei. e você vai reclamar. Und dann wirst du schimpfen. Olha o que você fez comigo. Was hast du mit mir getan? Eu estava confortável. Dort war doch alles okay. Estava bom do jeito que eu estava. Es war gut da, wo ich war. Você me aproximou de Deus Du hast mich Gott näher gebracht. e agora o que eu recebo aí? Und jetzt, was ist jetzt los? Olha a consequência. Schau jetzt das Ergebnis. Olha a retaliação do diabo. Schau, was der Teufel jetzt vorhat. Olha a minha ansiedade. Schau meine Angst. Olha tudo que eu estou passando. Schau, durch was ich jetzt gehen muss. Versículo 11. Und dann Vers 11. Disseram para Moisés: Foi por falta de túmulos no Egito que você nos trouxe para morrermos no deserto? O que você fez conosco tirando-nos de lá? Já lhe tínhamos dito no Egito: Deixe-nos em paz, seremos escravos dos egípcios, antes ser escravos dos egípcios do que morrer no deserto. Zugleich machten sie Mose bittere Vorwürfe. Gibt es etwa in Ägypten nicht genug Gräber für uns? Warum führst du uns hierher?
wir sollen wohl hier in der Wüste sterben? Was hast du uns angetan? Warum hast du uns aus Ägypten herausgeholt? Haben wir dir nicht schon dort gesagt, du sollst uns in Ruhe lassen? Wir hätten bleiben und den Ägyptern dienen sollen. Lieber wären wir ihre Sklaven geblieben, als hier in der Wüste umzukommen. Se parece com a vida de muitos de nós, né? Und das ähnelt zu dem Leben von vielen von uns. Tá bom, eu entreguei minha vida para Jesus. Also ja, ich habe mein Leben Jesus übergeben. Mas tem aquela tentação que tá há anos e eu não consigo vencer. Aber es gibt diese Versuchung, die jahrelang schon so ist und ich schaffe es nicht, ihr zu widerstehen. Tem aquela maldição hereditária na minha família que está perturbando o tempo todo ali. Und es gibt diesen Erbfluch in meinem Leben und das stört mich die ganze Zeit. Tem aqueles traumas que eu não consigo superar que estão todo o tempo ali. Und es gibt diese Traumas, über die ich nicht hinwegkomme, die sind ständig da. Tem aquelas mágoas que eu tenho contra certas pessoas que eu não consigo perdoar. Und es gibt diese Bitterkeit, die ich spüre gegen manche Menschen und ich schaffe es nicht zu vergeben. E dá vontade de você arrancar os cabelos, né? Und du würdest dir am liebsten die Haare ausreißen. E você pensa, gente, ser crente é difícil, né? Und du denkst, Christ zu sein ist schwierig. A lista de coisas para fazer é grande. Und die Liste von den Dingen, die wir tun sollen, ist groß. Você se sente apertado por Faraó. Und du fühlst dich in die Enge getrieben von Pharao. E alguns de nós resolvem desistir. Und manche von uns, die entscheiden sich aufzugeben. Quer saber? Eu acho que eu tinha mais paz quando eu não era crente. Und wisst ihr, ich glaube, ich war mehr in Frieden, als ich kein Christ war. Quer saber? Eu acho que eu tenho mais paz se eu não sirvo tanto a Deus. Also ich glaube, ich lebe friedlicher, wenn ich Gott nicht so sehr diene. Não tem aquela expressão que diz, quanto mais eu oro, mais assombração me aparece, né? Gibt es nicht auch diese Ausdrucksweise, umso mehr ich bete, umso mehr finstere Dinge kommen? Eu tenho uma boa notícia para você. Aber ich habe eine gute Nachricht für dich. Continue orando. Bete weiter. A assombração vai embora. Und das Finstere wird weichen. Porque você não está orando para um Deus morto, você está orando para um Deus vivo. Weil du nicht zu einem Toten, sondern zu einem lebendigen Gott O betest. povo de Deus estava vendo Deus presente nas colunas de fogo e de nuvem. Und das Volk Gottes hat Gott gegenwärtig gesehen in der Wolken- und in der Feuersäule. Era o mesmo Deus que tinha mandado as pragas. Und es war derselbe Gott, der die Plagen geschickt hatte. O mesmo Deus que massacrou os egípcios e fez Faraó dizer, podem ir embora. Und derselbe Gott, der die Ägypter geplagt hat, bis der Pharao gesagt hat, ja, ihr könnt gehen. Quando viram o exército de Faraó, Aber als sie das Heer des Pharaos gesehen haben, pensaram, vamos morrer, haben sie gesagt, wir werden sterben. vamos virar escravo de novo. Wir werden wieder zu Sklaven werden. Estamos perdendo nosso tempo. Wir verlieren unsere Zeit. Talvez esse Deus não seja de verdade. Und vielleicht ist der Gott doch nicht der wahre Gott. Talvez aquilo que a gente ouviu, essas promessas não vão se cumprir. Vielleicht sind diese Versprechen, die wir gehört haben, vielleicht erfüllen die sich doch nicht. Mas não é bem assim. Aber so ist es nicht. Porque foi o próprio Deus que falou. Denn Gott selbst hatte es gesagt. E graças a Deus que Deus preparou Moisés para ser líder. Und Gott sei Dank hat Gott Mose vorbereitet, Leiter zu sein. Líder segundo o coração de Deus. Ein Leiter nach dem Herz Gottes. Verdadeiro profeta. Ein wirklicher Prophet. E olha o que Moisés responde, versículo Schaut, was 13. Mose antwortet Versículo in 13. Vers 13. Moisés respondeu ao povo, não tenham medo, fiquem firmes e vejam o livramento que o Senhor lhes trará hoje, porque vocês nunca mais verão os egípcios que hoje veem. O Senhor lutará por vocês, tão somente acalmem-se. Doch Mose antwortete, habt keine Angst, verliert nicht den Mut. Ihr werdet erleben, wie der Herr euch heute rettet. Den Ägypter, die euch jetzt noch bedrohen, werdet ihr nicht wiedersehen. Der Herr selbst wird für euch kämpfen. Wartet ihr nur ruhig ab. Nessa hora Moisés começa a orar para Deus. In diesem Moment hat Mose angefangen, zu Gott zu beten. E é uma atitude normal da gente orar nessas horas. Und es ist ein normales Handeln von uns, dass wir in diesen Momenten beten. Não tem nada de errado de orar nos momentos Und es difíceis. gibt nichts Schlechtes daran, in schwierigen Momenten zu beten. Não tem nada de errado orar nos momentos de recaída. Es ist nicht falsch, wenn wir stürzen, beten. Não tem nada de errado orar nos momentos de tentação. Es ist nichts Falsches daran, wenn wir in Momenten der Versuchung zu beten. Não tem nada de errado de orar quando a gente pensa que Satanás está retalhando a vida da gente. Und es ist nichts Schlechtes daran, wenn wir denken, der Satan greift uns an und wir dann beten. Mas muitas vezes o que Deus quer de você não é oração. Aber oft ist, was Gott da von dir möchte, nicht Gebet, Ele quer ação. sondern er möchte handeln. Olha o que aconteceu com Moisés e eu já volto para você. Und schaut, was Mose hier tut. Versículos 15 e 16. Verse 15 und 16. Disse então o Senhor a Moisés, por que você está clamando a mim? Diga aos israelitas que sigam avante. Erga a sua vara e estenda a mão sobre o mar, e as águas se dividirão para que os israelitas atravessem o mar em terra seca. Der Herr aber sagte zu Mose, warum schreist du zu mir um Hilfe? Sag den Israeliten lieber, dass sie aufbrechen sollen.
Hebt deinen Stab hoch und streck ihn über das Meer. Es wird sich teilen und ihr könnt trockenen Fußes mitten hindurchziehen. Traduzindo isso aqui, Und das, wenn wir das übersetzen, Deus está dizendo para cada um de nós: Gott sagt zu jedem von uns, para de orar um pouco hör ein bisschen auf zu e beten comece a marchar. und fang an zu marschieren. Vá para frente. Geh nach vorne Empurra Satanás para longe da sua vida. und schieb den Satan raus aus deinem Leben Fecha as portas. und mach die Türen zu Fecha os ouvidos. und mach deine Ohren Fecha zu os olhos. und verschließ deine Augen, Desliga o celular. mach das Handy aus, Desliga o computador. mach den Computer aus, Desliga a televisão. mach den Fernseher aus Não liga mais para aquele amigo que só quer fofocar com você. und ruf diese Freundin, die immer nur mit dir tratschen will, nicht mehr an. Se afasta dessas amizades que te afastam de Deus. Entfern dich von diesen Freundschaften, die dich von Gott entfernen. O que adianta você orar se você está sempre caminhando para o lugar que te leva para o pecado? Was bringt es zu beten, wenn du immer auf diesen Weg gehst, der dich in die Sünde bringt? O que adianta o pastor fazer a oração mais poderosa por você se você mesmo voluntariamente vai em direção ao teu pecado? Was bringt es, wenn der Pastor die mächtigsten Gebete für dich spricht, wenn du dich immer auf diesem Weg der Sünde befindest? Pare um pouco de orar e faça alguma coisa. Also hör ein bisschen auf zu beten und tu etwas. Pare um pouco de orar e marche rumo à tua vitória. Hör ein bisschen auf zu beten und geh geh in Richtung von deinem Sieg. Eu não estou falando de vitória financeira. Und ich rede nicht von finanziellem Eu não estou Segen. falando de receber uma bênção. Ich rede nicht davon, einen Segen zu empfangen. Eu estou falando que o livramento que você precisa contra o seu pecado, o seu problema, está em suas mãos. Sondern ich rede davon, dass die Befreiung von der Sünde, die du brauchst, die liegt in deinen Händen. Ou melhor dizendo, está nos seus pés. Oder noch besser gesagt, in deinen Füßen. Você pode pisar na cabeça de Du Satanás. kannst auf den Kopf des Satans Você treten. pode marchar, Du kannst marschieren. porque a Bíblia diz que a porta do inferno não prevalece contra a igreja do Senhor. Weil die Bibel sagt, die Pforten der Hölle, die widerstehen, wir sind mächtiger als die Deus já Pforten te der deu uma Hölle. autoridade que você nem sabe que tem. Gott gab dir eine Autorität, von der du gar nicht wusstest, dass du sie hast. E você precisa agir. Und du musst handeln. E muitas vezes agir significa dizer não para certas pessoas na sua vida. Und handeln, das bedeutet oft Nein zu sagen bei manchen Menschen in unserem Leben. Significa dizer para algumas pessoas, olha, beleza, eu não quero conversar sobre esse assunto. Und das heißt bei manchen, dass man sagt, ah, ich möchte über das und das nicht reden. Eu não tenho tempo para você. Ich habe keine Zeit für dich. Eu tenho outras coisas para fazer. Ich habe andere Dinge, die ich tun Eu muss. vou ler a Bíblia agora. Und ich werde jetzt die Bibel Eu vou lesen. orar para o meu Deus agora. Ich werde jetzt zu meinem Gott beten. Hoje à noite eu estou ocupado. Heute Abend bin ich beschäftigt. E isso tanto pessoalmente como na vida online também. Und das ganz im Persönlichen und aber auch online. Deus te deu uma boca para saber dizer não. Gott gab dir einen Mund, damit du auch Nein sagen Deus te kannst. deu dedos para escrever não para as pessoas. Und Gott gab dir Finger und du kannst auch den Personen Nein schreiben. Deus te deu olhos para ficarem abertos e também para ficarem fechados. Und Gott gab dir Augen, damit die offen sind und nicht nur zu. Então faça alguma coisa. Also tu etwas. E Moisés tinha que levantar a vara de pastor dele. Und Mose sollte seinen Hirtenstab heben. E Deus fez o milagre segundo ele prometeu. Und Gott hat das Wunder so getan, so wie er es versprochen hatte. Versículo 18. Der Vers 18. Os egípcios saberão que eu sou o Senhor quando eu for glorificado com a derrota do faraó com seus carros de guerra e seus cavaleiros. Die Ägypter sollen erkennen, dass ich der Herr bin. Ja, mein Sieg über den Pharao, seine Streitwagen und Reiter wird mir Ehre bringen. Aqui não é Moisés prometendo, Hier verspricht nicht Mose, aqui é o próprio Deus prometendo. und Gott selbst verspricht. E quão teimosos somos nós de ouvirmos uma promessa de Deus e duvidarmos. Und wie dickköpfig sind wir, dass wir ein Versprechen Gottes hören, aber wir zweifeln. Nesse caso, tinha uma urgência, Deus teve que agir imediatamente. Und in diesem Notfall musste Gott gleich wirken. Em algumas guerras que a gente tem, Deus não age imediatamente, mas tudo bem, ele vai agir. Und in manchen Kämpfen, die wir haben, wirkt er nicht sofort, aber er wird wirken. Versículo 19. Vers 19. A seguir, o anjo de Deus, que ia à frente dos exércitos de Israel, retirou-se, colocando-se atrás deles. A coluna de nuvem também saiu da frente deles e se pôs atrás, entre os egípcios e os israelitas. A nuvem trouxe trevas para um e luz para outro, de modo que os egípcios não puderam aproximar-se dos israelitas durante toda a noite. Der Engel Gottes, der bisher den Israeliten vorangezogen war, stellte sich nun ans Ende des Zuges. Auch die Wolkensäule, die sonst vor ihnen herzog, stand jetzt hinter ihnen, genau zwischen den Ägyptern und den Israeliten. Sie versperrte dem ägyptischen Heer wie eine dunkle Wand die Sicht. Für die Israeliten aber leuchtete sie die ganze Nacht. So kamen die Ägypter während der Nacht nicht an die Israeliten heran.
Eu adoro quando a Bíblia, em vez de nos dar informação, nos dá revelação, né, gente? Ich liebe es, wenn die Bibel uns nicht nur Informationen, sondern auch Offenbarungen gibt. Glória a Deus, eu estou sentindo muita presença de Deus Und aqui, ich spüre so gente. viel Gegenwart Gottes. Aproveita que Ele está presente aqui. Und nütze es, denn er ist hier. Até agora a gente só sabia que Deus se manifestava com uma coluna de nuvem Und bis jetzt wussten wir nur, dass Gott sich gezeigt hat in einer Wolkensäule e uma coluna de fogo. und in einer Feuersäule. Mas agora a Bíblia está deixando bem claro. Aber jetzt macht die Bibel das sehr klar. O anjo do Senhor que estava na nuvem ou no fogo, Der Engel Gottes, der bisher in dieser Säule war, que ia na frente de Israel guiando o povo, der den Israeliten vorangezogen war, um sie zu ele führen, mudou de lugar hat den Platz e ele se verändert. colocou entre os israelitas e o Egito. Und er hat sich gestellt zwischen die Israeliten und die Ägypter. Bom, isso aqui não representa muito bem não, né? Also das ist jetzt nicht eine sehr gute Repräsentation. Imagina, eu sou Israel, Aber jetzt stellt euch vor, ich bin a Israel coluna de nuvem e a coluna de fogo está me guiando lá na frente. und hier ist die Wolken- oder Feuersäule vor mir und Para leitet mich. onde essa presença de Deus vai, eu estou indo junto. Und wo diese Gegenwart Gottes hingeht, da gehe ich auch hin. Mas lá vem Faraó. Aber da kommt O Pharao. Faraó está me seguindo. Und Pharao verfolgt mich. E aí a Bíblia diz que o anjo do Senhor, Und die Bibel sagt, der Engel Gottes, ele faz isso aqui. der macht das. Colocou uma separação entre eu e os Und egípcios. stellt eine Trennung zwischen mich und die Ägypter. Aquele fogo que antes trazia luz para mim, Dieses Feuer, das mir vorher Licht gebracht hat, continua me trazendo luz. bringt mir immer noch Licht, Mas agora traz trevas para os aber bringt jetzt egípcios. Finsternis für die Ägypter. Os egípcios não enxergavam mais nada. Die Ägypter haben nichts mehr gesehen. Eles estavam atrapalhados. Sie waren total blockiert. Não podiam mais olhar onde é que estava o povo de Israel. Sie konnten das Volk Israel nicht mehr sehen. E sabe quando Deus às vezes te esconde do diabo? Und wisst ihr, wenn Gott dich manchmal versteckt vor dem Teufel, Quando ele te esconde das tentações? versteckt dich vor den Versuchungen, Quando ele te esconde do pecado? versteckt dich vor der Sünde, Ele te faz invisível aos olhos do diabo. macht dich unsichtbar für die Augen des Satans. Esse é o Deus que você Und serve. das ist der Gott, dem du dienst. Você não tem ideia do Deus que você Und du serve. kannst dir gar nicht vorstellen, was für ein Ele é Gott du dienst. poderoso para te esconder do diabo. Er ist mächtig, um dich zu verstecken vor dem Teufel. Ele é todo poderoso. Er ist allmächtig. E ele fez isso com o povo de Und er Israel. hat das gemacht mit dem Volk E sabe o Israel. que aconteceu? Wisst ihr, was geschehen ist? Os egípcios começaram a ficar atrasados. Die Ägypter, die haben sich immer mehr verspätet. O povo de Israel estava marchando Das Volk Israel ist com marschiert suas pernas. als mit ihren Beinen. Os egípcios vinham com carros, Und die Ägypter, die Aquela- kamen mit Wagen. com carruagens, com rodas. Mit Wagen, also mit den Reifen dran. É óbvio que os egípcios poderiam alcançar o povo de Israel. Und natürlich hätten sie das Volk Israel erreichen können. Mas agora com Deus entre eles, Aber jetzt mit Gott zwischen ihnen sem chance. hatten sie keine Chance. Não tinha mais chance para os egípcios. Jetzt hatten die Ägypter keine Chance Então, mehr. quando Deus se coloca entre você e Satanás, Also wenn Gott sich zwischen dich und den Satan stellt, Satanás vai estar sempre atrasado. dann wird der Satan immer zu spät dran Conte sein. com Deus. Zähl auf Gott. Ele te esconde nele. Er versteckt dich in sich. Ele te protege. Er beschützt dich. Ele atrasa o mal. Und er lässt das Böse sich verspäten. Quantas vezes alguns de nós temos testemunhos que nós oramos, Wie oft und wie viele von uns haben Zeugnisse, dass wir gebetet alguma haben multa vai chegar, und irgendeine Strafe wird ankommen. alguma punição vai chegar para nós, Irgendeine Strafe wird zu uns alguma kommen. derrota vai chegar para nós, Irgendein Versagen. alguma doença mortal está ali querendo nos matar Irgendeine tödliche Krankheit möchte uns töten. e Deus intervém. Aber Gott greift E ein os dias passam, und die Tage e vergehen os meses passam, und die Monate e vergehen. aquele mal não vem sobre nós. Und dieses Schlechte, dieses Böse kommt nicht über uns. Isso é Deus agindo. Und es ist Gott, der handelt. É o anjo do Senhor vindo para a nossa vida. Der Engel Gottes, der in unser Leben Porque o nosso Deus ele tem um pacote completo para nós. Unser Gott, der hat ein ganz perfektes Paket für uns. Versículo 21. Jetzt Vers 21. Então Moisés estendeu a mão sobre o mar, e o Senhor afastou o mar e o tornou em terra seca, como um forte vento oriental que soprou toda aquela noite. As águas se dividiram e os israelitas atravessaram pelo meio do mar em terra seca, tendo uma parede de água à direita e outra à esquerda. Os egípcios os perseguiram e todos os cavalos, carros de guerra e cavaleiros do faraó foram atrás deles até o meio do mar. Mose streckte seine Hand über das Wasser aus. Da ließ der Herr einen starken Ostwind aufkommen, der das Meer die ganze Nacht hindurch zurücktrieb und den Meeresboden zu trockenem Land machte. Das Wasser teilte sich und die Israeliten konnten trockenen Fußes mitten durchs Meer ziehen.
Links und rechts von ihnen türmten sich die Wassermassen wie Mauern auf. Die Ägypter jagten den Israeliten nach. Mit allen Streitwagen, Pferden und Reitern stürmten sie ins Meer hinein. Você vê a teimosia dos egípcios? Seht ihr, wie dickköpfig die Ägypter waren? Deus já tinha feito a parte dele. Gott hatte schon seinen Teil getan. Deus já tinha livrado o povo de Israel dando trevas para os egípcios. Gott hatte das Volk Israel schon befreit, hat Finsternis geschickt für die Os egípcios Ägypter. não tinham condição de alcançar o povo de Israel. Und die Ägypter haben es nicht geschafft, die Israeliten einzuholen. Mas os egípcios ainda estavam teimosos. Queremos nossos escravos de volta. Aber die Ägypter, die waren weiterhin dickköpfig und die haben gesagt, wir wollen unsere Sklaven wieder. E para alguns de nós, a nossa vida espiritual é assim. Und für manche von uns ist unser geistliches Leben so. Sabe, em muitas pregações a gente diz, olha, Deus não desiste de você. Und in vielen Predigten wird gesagt, Gott gibt dich nicht auf. A má notícia é que Satanás também não desiste da gente. Aber die schlechte Nachricht ist, dass der Teufel uns auch nicht aufgibt. Essa é a má notícia. Das ist die schlechte Nachricht. E no caso aqui, que eu estou comparando Satanás com os egípcios, eles não estavam desistindo do povo de Israel. Und hier, und ich vergleiche jetzt das Volk der Ägypter mit dem Teufel, und die Ägypter haben auch nicht aufgegeben. Essa é a má notícia. Das ist die schlechte Nachricht. Nosso Deus não desiste de nós. Unser Gott gibt uns nicht auf. Mas Satanás e os demônios também não desistem de nós. Aber der Teufel und die Dämonen, die geben uns auch nicht auf. Eles vão continuar vindo. Sie werden weiterhin kommen. A tentação vai continuar vindo. Die Versuchung wird weiterhin kommen. As provações da vida vão continuar vindo. Und die Lebensprüfungen werden weiterhin kommen. Aquela pessoa que te irrita vai continuar vindo até você. Und dieser Mensch, der dich so nervt, wird weiterhin auf dich zukommen. Aquela oportunidade de fofocar vai continuar vindo. Und diese Möglichkeit zu tratschen wird weiterhin da sein. As muitas oportunidades de pecar de várias maneiras vão continuar Und die vindo. vielen Möglichkeiten zu sündigen, die werden weiterhin da As sein. fraquezas dentro de nós vão continuar Und vindo. die Schwächen in uns, die werden weiterhin da sein. Mas Deus ainda está lá. Aber Gott ist immer noch da. Deus ainda está lá disponível. Gott steht immer noch zur Verfügung. Versículo 24. Vers 24. No fim da madrugada, do alto da coluna de fogo e de nuvem, o Senhor viu o exército dos egípcios e os pôs em confusão. Fez que as rodas dos seus carros começassem a soltar-se, de forma que tinham dificuldade em conduzi-los. E os egípcios gritaram, vamos fugir dos israelitas, o Senhor está lutando por eles contra o Egito. Kurz vor Tagesanbruch blickte der Herr aus der Wolken- und Feuersäule auf das ägyptische Heer hinab und stiftete Verwirrung in ihren Reihen. Er ließ die Räder ihrer Streitwagen abspringen, sodass sie nur mühsam vorankamen. Der Herr steht auf der Seite der Israeliten, riefen die Ägypter. Er kämpft gegen uns, kehrt um, flieht. Eu não falei que Deus está disponível? Habe ich nicht gesagt, dass Gott zur Verfügung steht? O anjo do Senhor viu que os egípcios ainda estavam teimando, buscando os israelitas. Der Engel des Herrn hat gesehen, dass die Ägypter immer noch dickköpfig waren und die weiterhin die Israeliten zurückholen Deus wollten. teve que intervir. Und Gott musste eingreifen. E agora as rodas das carruagens dos egípcios estavam se desmontando. Und jetzt sind die Räder der Streitwagen der Ägypter abgesprungen. Meu filho está estudando mecatrônica, né? Und mein Sohn, der studiert Mechatroniker. E ele sabe muito bem que se uma roda estiver folgada, a máquina não funciona, né? Und er weiß, wenn irgendein Rad nicht funktioniert, dann funktioniert das Ganze nicht. E para você que dirige carro, sabe que a roda tem que estar bem apertada, né? Und wenn du Auto fährst, dann weißt du, die Räder die müssen fest sein. Eu já estive em 2 carros que as rodas estavam folgadas e foi muito perigoso. Ich war in 2 Autos, wo die Räder nicht so ganz fest waren und es war sehr E gefährlich. você percebia o carro balançando. Und du merkst, wie das Auto die Leitung verliert. Era incômodo e perigoso. Und es war unangenehm und gefährlich. E os egípcios estavam passando por isso. Und die Ägypter, die waren in dieser E Situation. agora são eles que começaram a clamar. Und jetzt haben sie angefangen zu klagen. Opa, ficou difícil pra gente, vamos voltar. Jetzt wird es schwierig für uns, gehen wir zurück. Agora a gente viu, o Senhor Deus está por eles. Jetzt haben wir gesehen, der Herr, Gott ist für sie. Por isso que eu digo que vale a pena insistir com Deus. Und deshalb sage ich, es lohnt sich, bei Gott zu sein. Vale a pena lutar suas batalhas com Deus. Es lohnt sich, deine Kämpfe zu kämpfen mit Gott. Porque vai ter um momento que é o Satanás que vai ter medo de você. Es wird ein Moment kommen, da wird der Teufel Angst haben vor dir. Na Bíblia fala tem uma passagem bíblica lá em Atos que fala que tinham 7 filhos de um homem chamado Seva. Und in der Apostelgeschichte, da heißt wird erzählt von einem Mann und der hatte 7 Söhne. E então esses filhos de Seva, eles gostavam de ser exorcistas, expulsavam demônios.
Und diese jungen Männer, die wollten gern Exorzisten sein, die wollten Dämonen austreiben. E um dia tinha um homem endemoniado muito forte. Und eines Tages war dort ein Mann, der war voller Dämonen und der war sehr stark. Sabe aquelas possessões em que o endemoniado fica muito forte ao ponto de derrubar 4, 6, 8 homens? Also es war so ein Fall, wenn der Besessene sehr stark ist und ganz viele einfach besiegen kann. Tava lá os 7 filhos Dort waren diese 7 Söhne e falaram besteira. und die haben Quatsch geredet. Sai do corpo desse homem em nome de Jesus a quem Paulo prega. Die haben gesagt, geh raus aus dem Körper von diesem Mann im Namen von Jesus, von dem Paulus predigt. Eu fico imaginando o orgulho daqueles homens. Und ich stelle mir den Stolz von diesen Ah, Männern nós vor. somos exorcistas, vai funcionar de novo. Wir sind Exorzisten und wir schaffen das wieder. Mas a resposta do demônio não foi nada boa. Aber die Antwort von diesem Dämon war nicht gut. O demônio olhou para eles e disse: Er hat sie angeschaut und hat gesagt, Olha, Jesus eu conheço, also ich kenne Jesus Paulo também. und ich kenne Paulus. Mas vocês quem são? Aber wer seid ihr? Quem são vocês? Wer seid ihr? E a Bíblia fala que aquele demônio lutou contra aqueles 7 homens, rasgou a roupa deles, eles saíram nus e envergonhados. Und die Bibel sagt, dieser Dämon hat sie angegriffen, hat sie geschlagen, hat ihre Kleider von ihnen gerissen. Sie sind verletzt und nackt davon E gerannt. por que isso aconteceu? Und warum ist das passiert? Eles usaram o nome de Jesus e não conseguiram. Sie haben den Namen von Jesus benutzt, aber haben es nicht geschafft. Uma coisa é você conhecer o nome de Jesus. Eins ist, wenn du den Namen von Jesus kennst. Outra coisa é você andar com ele. Und das andere ist, wenn du mit ihm É gehst. totalmente Und das diferente. ist total anders. Uma coisa é você ter informação sobre quem é Jesus. Eine ist, dass du Informationen davon hast, wer Jesus Outra ist. coisa é você ter a revelação de Jesus na sua vida. Und das andere ist, dass du Offenbarungen von Jesus hast, wer er ist in deinem Leben. A presença real de Jesus na sua vida faz diferença. Die wahre Gegenwart Gottes in deinem Leben macht einen Unterschied. Versículo 26. Vers 26. Mas o Senhor disse a Moisés: Estenda a mão sobre o mar para que as águas voltem sobre os egípcios, sobre os seus carros de guerra e sobre os seus cavaleiros. Moisés estendeu a mão sobre o mar, e ao raiar do dia o mar voltou ao seu lugar. Quando os egípcios estavam fugindo, foram de encontro às águas, e o Senhor os lançou ao mar. As águas voltaram e encobriram os seus carros de guerra e os seus cavaleiros. Todo o exército do faraó que havia perseguido os israelitas mar adentro. Ninguém sobreviveu. Da sprach der Herr zu Mose: Streck deine Hand noch einmal über das Meer aus, damit das Wasser zurückkehrt und die Wagen und Reiter der Ägypter überflutet. Mose gehorchte. Bei Tagesanbruch streckte er seine Hand über das Meer aus. Da strömte das Wasser wieder zurück, den fliehenden Ägyptern entgegen. So trieb der Herr die Ägypter mitten ins Meer hinein. Die Wassermassen flossen zurück und überfluteten die Streitwagen und Reiter des Pharaos, die den Israeliten ins Meer hinein gefolgt waren. Kein einziger Ägypter blieb am Leben. Sabe aquele tipo de milagre quando Deus arranca de uma vez por toda um mal da sua vida? Und wisst ihr, diese Art von Wunder, wenn Gott ein für alle Mal das Übel aus seinem Leben herausreißt, Foi isso que Deus fez aqui. so hat Gott es hier getan. E a boa notícia é, Und die gute Nachricht ist, se você tiver fé, wenn du Vertrauen hast, se você realmente confia no Deus que eu estou pregando aqui, wenn du wirklich in diesen Gott vertraust, von dem ich hier predige, esse tipo de milagre está disponível para você. dann steht dir diese Art von Wunder zur Verfügung. Agora, se você diz para si mesmo, Aber wenn du zu dir selbst sagst, não, a vida é assim mesmo, aber das Leben ist todo halt mundo so. sofre, Jeder leidet. ah, eu sou pecador mesmo, ninguém é Ich perfeito, bin ja auch ein Sünder, niemand ist perfekt. ah, não tem jeito para mim não, Aber für mich macht alles não, mas keinen isso aí Sinn. todo mundo faz. Ja, und solche Sachen macht doch jeder. Então você não tem fé? Dann hast du kein Vertrauen. Você não entendeu quem é Deus na sua Dann vida? hast du nicht verstanden, wer Gott in deinem Leben ist. Agora, quando você muda a sua mentalidade, Aber jetzt, wenn du deine Mentalität veränderst, quando você se agarra a esse Deus, wenn du dich festhältst an diesem Gott, quando você se agarra a essa nuvem, wenn du dich festhältst an dieser Wolke, quando você se agarra a esse fogo, an diesem Feuer, esse milagre está disponível para você. dann steht dir dieses Wunder zur Esse Verfügung. tipo de milagre está disponível para você. Diese Art von Wunder steht dir E Ele zur pode Verfügung. arrancar o mal da sua vida de uma vez por todas. Und er kann dieses Schlechte ein für alle Mal aus deinem Leben Você não herausreißen. é capaz disso, Du bist nicht fähig. mas fähig Ele é dazu. capaz disso. Aber Gott ist fähig. Abra sua boca, Mach deinen Mund auf. abra o seu coração e creia. Mach dein Herz auf und glaub. Ele é capaz. Und er ist fähig. E Ele muitas vezes pode fazer um milagre completo. Und er kann
oft das komplette Wunder machen. A água do mar se fechou sobre os Und egípcios, das Wasser des Meeres hat sich verschlossen mas os israelitas tiveram livramento. über den Ägyptern, aber die Israeliten wurden befreit. Versículo 29 e 30. Vers 29 und 30. Mas os israelitas atravessaram o mar pisando em terra seca, tendo uma parede de água à direita e outra à esquerda. Naquele dia, o Senhor salvou Israel das mãos dos egípcios, e os israelitas viram os egípcios mortos na praia. Israel viu o grande poder do Senhor contra os egípcios, temeu o Senhor e pôs nele a sua confiança, como também em Moisés, seu servo. Die Israeliten aber waren trockenen Fußes durchs Meer gezogen, während das Wasser wie eine Mauer zu beiden Seiten stand. So rettete der Herr die Israeliten an diesem Tag vor den Ägyptern. Sie sahen, wie die Leichen ihrer Feinde ans Ufer geschwemmt wurden. Als die Israeliten erkannten, dass der Herr die Ägypter mit großer Macht besiegt hatte, wurden sie von Ehrfurcht ergriffen. Sie vertrauten ihm und seinem Diener Mose. Olha a diferença. Und schaut den Unterschied. Quando eles viram os egípcios, Als sie die Ägypter gesehen haben, reclamaram com Moisés. haben sie sich bei Mose beklagt. Por que você nos trouxe para esse negócio aqui? Warum hast du uns hier in diese Situation gebracht? Tinha muito cemitério no Egito, a gente podia morrer lá. Es gab doch in Ägypten viele Gräber, wir hätten dort sterben E können. estavam chateados com Moisés, Und sie haben sich geärgert über Mose chateados com und Deus. sich geärgert über Gott. Deus, por que o Senhor permitiu que isso acontecesse comigo? Gott, warum hast du erlaubt, dass das mit mir geschieht? Por que o Senhor permitiu que essa coisa acontecesse na minha vida? Warum hast du erlaubt, dass sowas in meinem Leben Alguns passiert? de nós ficamos revoltados com Deus, Und manche von uns sind verärgert mit Gott, magoados com Deus, sind traurig, sem entender que a nossa vida ainda não terminou, ohne zu verstehen, dass unser Leben noch nicht beendet ist. sem entender que a vida ainda é uma longa caminhada, Ohne zu verstehen, dass das Leben noch einen langen Weg, sem entender que Deus permite ohne zu verstehen, dass Gott erlaubt, que certas coisas aconteçam na nossa vida dass manche Dinge in unserem Leben passieren, para a gente amadurecer, damit wir wachsen und reifen, para a gente crescer, damit wir wachsen, para a gente ver o poder de Deus agindo. damit wir sehen, wie Gott in seiner Macht wirkt. E assim como o povo de Israel, Und so wie das Volk Israel, depois de esperar, nachdem sie gewartet haben, depois de crer no que Deus falou, nachdem sie geglaubt haben an das, was Gott gesagt hat, e depois de ver um milagre tão grande, nachdem sie so ein großes Wunder gesehen haben, olha como a atitude deles mudou. schaut, wie ihr Handeln sich verändert Olha o hat. que a Bíblia está dizendo. Schaut, was die Bibel hier sagt. Agora eles estavam temendo a Deus Jetzt hatten sie große Ehrfurcht e vor Gott confiando em Deus. und haben vertraut auf ihn. Então, irmão, se você está passando por um sofrimento, Und wenn du durch ein Leid gehst, tem lutas na sua vida, wenn es Kämpfe gibt in deinem tem Leben, tentações na sua vida, wenn es Versuchungen gibt in deinem Leben, aguente um pouco dann mais. halt noch ein bisschen mehr durch. Vá para a presença, ganhe intimidade com Ele. Dann geh in die Gegenwart und bekomm Intimität mit ihm. Convide a nuvem. Wie lade die Wolke ein, Convide o fogo de Deus para a sua vida. lade das Feuer Gottes über dein Leben ein. Deixa Ele operar na sua vida. Lass ihn wirken in deinem Leben. Vá para a presença Geh dele. in seine Gegenwart. Vai valer a pena. Es wird sich lohnen. Talvez o milagre não acontece da noite para o dia. Vielleicht wird das Wunder nicht geschehen von einem auf den Se anderen Tag. você ler esse texto bíblico, deve ter durado umas 24 horas até o milagre completo acontecer. Und wenn wir den Text lesen, wahrscheinlich hat es 24 Stunden gedauert, bis das ganze Wunder geschehen Ou foi pelo war. menos a madrugada inteira. Oder wenigstens die ganze Nacht. Quando o sol raiou, que foi que o pessoal viu os egípcios mortos na praia. Und als die Sonne aufgegangen ist, da haben sie gesehen, die Ägypter, die Körper der Ägypter am Strand. Você talvez fique pensando, nossa, esperar por 12 horas um milagre, eu não aguento não. Und vielleicht denkst du, aber wenn ich 12 Stunden warten muss, ich halte es nicht aus. E eu te digo, não seja fraco assim. Aber ich sag dir, sei nicht so schwach. Deus não te deu espírito de timidez. Gott hat dir nicht einen Geist der Schüchternheit gegeben. Deus te deu espírito de ousadia. Gott hat dir einen Geist des Mutes gegeben. Então use esse espírito de Und ousadia. so nutzt diesen Geist. Amém, irmãos? A mensagem ficou clara? War die Botschaft klar? De que lado você está? De lado você está? Está lá do lado dos egípcios ou está do lado de Israel? Und auf welcher Seite stehst du? Auf der Seite der Ägypter oder der Israeliten? Quem é você nessa história? Wer bist du in dieser E em Geschichte? que fase você está? Und in welcher Phase bist du? Você está na fase, Deus, por que o Senhor deixou acontecer isso na minha vida? Bist du da, wo du sagst, ah Gott, warum hast du das geschehen lassen in meinem Leben? Você está na fase, nossa, meu Deus, hein? Arrebentou, hein? Oder dass du sagst, wow, wie hat Gott hier großartig gehandelt? Eu espero que você chegue lá nessa última fase. Ich hoffe, dass du da in diesem Fique de letzten pé para que eu ore Teil. por você agora. Steht auf und ich möchte für euch beten.